mo lei a pai sawm hi ung ei. Ko ahi thei teng Tonzang pai ding, mo lei ding. Pasian gawmsate mi in khen kei hen. Ciampel lo itna, mawhna maisak den itna, lungkituak diamdiam, innkuan nuam den hen. Thumanna, cihtakna, itna a pumkhat i zo. Dah hun nop hun thuak khawm in, sih zong itna kiden hen. Lungdam in khut kilen, nunnuam kumkhua sawt ta hen. Pasian itna in sung tuam den hen. Pasian gelsa bang pumkhat suakthak innkuan sung, Pasian gawmsate mi in khen kei hen. Ciampel lo itna, mawhna maisak den itna, lungkituak diamdiam, innkuan nuam den hen. Thumanna, cihtakna, itna a pumkhat i zo. Dah hun nop hun thuak khawm in, sih dong itna kiden hen. Lungdam in khut kilen, nunnuam kumkhua sawt ta hen. Pasian itna in sung tuam den hen. Thumanna, cihtakna, itna a pumkhat i zo. Dah hun nop hun thuak khawm in, sih zong itna kiden hen. Lungdam in khut kilen, nunnuam kumkhua sawt ta hen. Pasian itna in sung tuam den hen. Pasian itna in sung tuam den hen. Siangtho sin thu tuang bang hong tung ta e, lia le tang aw lam bang pak ve ni. Mu bang kingaina taksin thu hi hen, nem lam tong luang lo, siangtho tong ciamsa. Sianmang gawmsate, gualim mi bang khen kei hen. Sihna khen lo buang, kuamah in khen kei hen. Siangtho tong ciamsa, mi gel ho lun tuak, mu bang kingaina, mu bang ho den hen. Sesung lei thei lo, nuam ding. Siansin thu tawh mah ciang suan khawm hen. Khan kum khua sawtin lo bang kitul ding. Sian min tawh tong ciang lung a ngil lo aw. Sian Mam gawmsate gualim kibang khen kei hen. Sihna khen lo buang kuamah in khen kei hen. Sian tawh tong ciamsa ni gel ho lungtuak mu bang kingaihna mu bang kho den hen. Sin vei nun tom kal tang bang dam sungin Sian in banzal ziat suan hong len hen. Vun dei zat tam tawi sau mang nun nuam ding. Sian in hong siam in lum bang hong sung hen. Sian Mang gawmsate gualim kibang khen kei hen. Sihna khen lo buang kuamah in khen kei hen. Sian tawh tong ciamsa ni gel ho lungtuak mu bang kingaihna phu bang kho den hen. Hi a kibawl laitak teng dong pen a huan lam pana hehna do nading a kikeng teng hi ei leh. Ngaihna mel et lam mai misuan et cim thei keng. I sim leitunga nang ka na hoi lia dang om ken ciang. Taksin thu hi. Mukin zong hong lel ning, sim lei mi za tam lai-a kong it pen na hi, sim lei bei dong nang a ding hi tang. Taksin thu hi. Haksatna le nopna thuak khawm in en kantan khawm ni. Lunglau ken ngai aw, na kiangah kei hong om den ning. Sing dang en lo ma ciang, oh, suan khawm ni. Ngaihna mel et lo, mai mitsuan et cim thei ken. Hih sim leitungah nang ka na hoi tang dang om ken ciang. Taksin thu hi. Hih vok pen a kuan lam pana lengna do nadinga kuan lam pana i puak hi ei leh. Taksin thu hi. Haksatna le nopna thuak khawmin en kantan khawm ni. Lunglau ken ngai aw, na kiangah kei hong om den ning. Singdang eng lo mah ciang, aw, suan khawm ni. Ka sau ni mah ngaihno hong khawl lo. Ka laikhun mah sang bang lengla dopihna ning. Tul le zua le zian mang lo in. Hun ni thum tawi lo bang kitul leng. Hih vok pen Thanglawh Siam le Thingdeih Lun kiten tunga a kuan lamten lengla dopihna dinga a gawh letmat 18, antang ip khat, ak 10, cikhum tawi khat, bawngnawi bung khat tawh lengla dopihna kinei hi. Mai aw nang le Topa Jesu ka nunna ah hong om ciang, sapna bangmah nuam kei. Mai aw nang le kei le Jesu mang ciang suan khawm peuh leng, lungdei teng ni bang kicing ta. Singgam bon tawi sak mel an lawm zong, zo tawi lian uh sak mel mah lawm zaw e. Sing tawi lian uh tongdam an nem zong, zo tawi lian uh tongdam mah nem zaw lai. Sing tawi tangpal ni bang a lum zong, zo tawi tangpal ci bang kong tel zaw e. Sing tawi tangpal va bang a pil zong, zo suan tangpal hai bang hong ngak ing e. Mai aw nang le Topa Jesu ka nunna ah hong om ciang, sapna bangmah nuam kei. Mai aw nang le kei le Jesu mah ciang suan khawm peuh leng, lungdei teng ni bang kicing ta. Mai aw nang le Topa Jesu ka nunna ah hong om ciang, Ka nuntakna tua kipan nang a dingin kong kipia hi. Nang tawh mah ciang suan khawm dingin kei hong tang in. Nang tawh thupha sang khawm dingin nopna dahna zong thuak khawm dingin ka hu tawp dong nang ahi den ni. Tun kong kipia hi. Ka lungsim pumpi ka kha tha le ngai. Hai bang ka ngah la ka lungtang tua hong tung ta. Hih bang khen ding sim tho le kei ni. Lungding cinna lungsiat kong suak ka nuntakna a bei dongin kong it dong ni. Tun hong kamciam ing ka hih bangbang nang a ding kong ki-ap hi maw. Ai, u le nau, khuapih tuipih khual tawh pang i manin ah i hun i pan mai ni in ah, a masa in ah, ci ni in ah, kei chairman dan, ci ni in ah, chairman dan in ding ning in ah, tua tak ah, hun gelna dan, a masa in ah, punapna ci ni, ko lam pan in ah, khat in hong ngen ding ci ni, tua khit teh, meisetna, ei nai lo. Meisetna ci pon ni, tua khit teh niangtui aw. Tua khit tak ciangin ah i hun kipan. Ci ni in ah thugenna thukuang teng maw. Tua teng kipan ni in ah, a masa in ah, meisetna hong zang masa zaw dih ni mai ah. Tua in ah, ko mopi lam pan in ah, ci ni. Tedim pan pai in ah, ya, Tedim pan in ah, hong pai ding teh. Ci ni mi 15 bang pha in ah, a masa in ah, Nu Ni Ngen Hau, Nu Hau, hong kingen o. Mopi lam pan ah hong pai. Ka Nu Hau. Tua ciangin ah, Pa Suan Khan Mang, Tedim pan mah hi. Tua ciangin ah, Nu Niang Ngai Zam, U Zam. Niang Tui Om, he. Pa tam lam ah, amah zong. Pa Nu Paul in ci, Niang Tui Om maw, a om. Tua ciangin ah, Pa Pau Sian Mung, hi pen. Pau Sian Mung i cih pen, Niang Suan Lun ci ngam ni tuai ta. Ngai tawi. Au, ya, ya, ya. Myanmar tawh kut lam pen hi. Tua ciangin ah, Pa Pau Za Mung. Kan lam. Pau a nu ah, Nu Niang Ngai Mang, ya, Pa Mung i si, hi pa, ya. Tua ciangin ah, Bung Nu, a thei zong tampi tak om lel ni, khuapih tuipih vive hi na. Tua ciangin ah, Man Dei Cing hi na, beh lam pan a thusa hong keng uh. Ya, ya, hi lam ah, Tedim pan mah maw. Tua khit ciangin ah, Ni Lam Lun. Niangtui pawl mah maw. Ni Lam Lun a thei tampi tak om ni, ci maw le maw. A dal dang nu dal, a nu. Ci le. Hi na, amah bel, Tedim ah. Pu Tei Mo, ci maw ni maw. Tua ci ziang ni. Tua ciangin ah Pa, Tei lam pan mah in ah, Pa Tong Lam Mang, Ma Mang. Ma tak ah, thei ni mah te, tam zong thei ni. Pa Thang Kap tapa. Tua ciangin ah Nu Niang San Huai, San Huai, Ma Mang zi. Tua ciangin ah Pa Pau Sian Tung, tu laitak ah, U Piang Makai Tung, ya Thang Lo i nau. A pu Mang Go lang amah nau tum lam i. Tua ciangin ah, Pa Thang Dei Tung, ci in ah, Motor Hall. Tua pen, Tedim ah, Pu Khoi Bia, ci ni. Tua te, kum mah le. Tak ah, motor lang pai hi. Tua ciangin ah, Nu Thawng Go Lun, ci pen, hi tak ah, tua pen, Tungpi zi. Hi tak ah, Thang Lo i nau pai zi maw. Amah khua pen, Suangpi hi na, kumpi na zong sem in ah, Tedim ah, Pu Ci ah sem hi. Tua ciangin ah, Piang ci ni in ah video zaih pa, tua zong ko lam pan hong pai mai ni in ah, Tedim pan hong pai thei pongpong pen, mi 15 pai ung ci. Tua hong pulak masa nuam ing. Tua in ah, tena kong gen mah bangin ah, i hun pen, toi lua ahih manin ah, tua kipan hi hang, ko pen hi tak man leng, Tedim a ciah pah ding, ci tua hong pulak masa nuam ing. Tua in ah tu, i hun gelna a nihna tawh kizui in ah, ko lam panin ah, hun apna, ya, ka nuau in neihsak ding. Tua khit teh tu phot kik ding in ah, niangtui hong pua ding mah te mozu. Tua i mozu hong pua ni ci ding. Tua i tua khit ciangin ah, i dukuang lam mah te mopina lam pai ding in ah, pulak masa nuam ing. Tu in ah, hun apna hong neihsak ding in ah. Oh, hi mai mai. Singpi penpen amah. I khuapih tui pei ciang mangngilh dik tak kha maw, Joseph bang in ah, amah i tak ah. I khuapihte ai ciang in ah, amah pulpit mun ah a ding Cingpi. U Baw Thang zi. Hei, na ni mate. Nang hong kuan nei a, i te, a ciah nei a, hong pai nei a, ci ka sia in ah, ka cih leh. Mopi lam ka sam kei maw, ci in ah. Tua leh bang ta ua ni a ka cih leh. Khuapi ka sam kei maw, ci tua tawh zui. Ci ngei. Ai, mumun luai ciang a tua pen ken understood lo kha e, kua dan a va tuat kha i ngei ci. Hong maisak bo ai. Tua in ah tua hi, tena kong gen, hun amna i nei khit ciangin ah, i niangtui om pon hi mate. Tua khit tak ciangin ah, i thupuak lam, Sinin ah i tak Tedim pan a hong pai, Tungpite inn sung pan a Sinin ah, a zatpi uh, mate, mang in hong zang ding hi, cih tua, pulak masa nuam i ngei leh, tun nungau a sam hi ni. A vanglian nungta kong biak uh Topa Pasian. Topa, zanin Tedim panin Tonzang ciang cidam takin nong tunsak manin lungdamna kong masa ung. Topa Pasian, tuni-in hiah Thangte inn sungah, bangkua sungah Topa, ki-itna thu gen dingin ko teng nong kaikhawm a, aw Topa Pasian, hun hoih hun pha nong piak manin zong lungdamna kong ko phapha ung. Topa Pasian, tuni-a ka gen ding uh ki-itna thu ahih mah bangin, aw Topa Pasian, a kuan lam, a tek, inntek lamte ah Topa ka gennate uh ah, aw Topa Pasian, kote laizang ah nangmah om inla, aw Topa, khat le khat kisankhialhnate bangmah om loin, ka siam lohnate uh zong khat le khat kimaisak thei-in, aw Topa Pasian, a pat a lai a tawp dong ka thugen, ka na gente uh Topa Pasian, nangmah in a hoih pen dingah nong gelsak ding lunggulhin, ka hun ka vaite khempeuh uh na khut kong muanhuai sungah Topa Jesu Khrist min suangin kong ap uh hi, a vanglian ka Topa ka Pasian aw. Amen. Ina, niangtui omna, kon ni. Niangtui nek kawm mai na ci nin maw, niangtui nek ten, nek kawm kawm le thugen kawm kawm tuah mai ni na. Hun pen hawm thawh pian man ka hi uh ciangin ah, tun ah, movai ci nin maw, thukuang lamah pai ni na. Thugen dingin ah Tedim pan a hong pai U Mang sam hi pah ni. Hun pha hong pia in Tedim pan a hong paite zong mawtaw tawh, cycle tawh hong pai kei in, zan nitak a kipan buaite la buai mahmah. A vaihawmte la kitaklah mahmah. In tuni bang zong ko hun pen ei hi het lo in Topa Pasian a hoihna tawh tuni zong tuk Tuni zong guahzu daikai nuai-ah Topa in ah hong gumkhia in hih bangin ah hun siuseu in ah ni lah sa lo khol lo, guah lah zu lo khol lo cih khat tawh mah tawh, tuate kei tu ei bawl kei lo Topa hoihna hi ci-in a masa in Topa min phat hang. Kei hih taka a kuan lampang panin ah sawsung dia kong din theihna pen Siampi Thanglawhte, eima Thanglawhte innkuan sungah kei pen bangkua thuak, bangkua a khatna hi in ah, bangkua pen Pau Cin Khua Paute hi in, amah pen kumpi nasepna tawh Naypyidaw ah pai tak ciangin ah amau hong hi thei lo. Ahi hangin ah vai khempeuh in ah aman a galvan nang vaihawm sak in ah i theih man hi lo. I siam man zong hi lo. Tedim ah ko a ziahziak in ah Tedim ka dim hi lo. Tonzang, Tungtuang, Gamlai hi hong ci ve a, a kinai zui teng mah tawh, tua takah ko bawng sung tengah kuamah mah kei lo inah, a thugen ding mahmah lo tak ciang kei kipan theih loh sapipi ang gen ding kai tak ciangin ah, gen phial am le zong ngaidam mahmah nong kiatsak nading uh cin sungte pute kiangah masa nong pulak nuam ing. Tuhun ciangin pen thugen pen a tom thei thei siam a kisa hi mai kei bel siam a kisa lo bel man kha le di vui tam kilo bel mahmah in. In a hangin ah a hun mah man pen tun ah ong pe nawn lo ai tak ciangin ah a tom thei thei in ah hong gen mai ning. In kipi kiten lai ci pen ei pat hi lo in ah i pu i pate nidang pat ah a na zat uh tak a mang hi na ci a na khun pate a zui suaksuakte i gamtat i luhengnate khua khat tui khat i hi mah bangin ah a dang om lo i tak ciangin ah, khangluite khunsa i ka tang ciang i tuate ken ka theih bang bangin ah hong gual sung dingin ah a kisam am le sungte pute na tua hi zaw le tia ngaidam mahmah nong kiatsak nading uh in a masa nang kung hi. Khangluite nong a pi tak ciangin ah a masa in ah ken Tonzang lamate na thaman ci in ah pawlkhat ten numei kaihkhiatna a ci zong, saman a ci zong, mah tua ko ten in bang ten minam kim peuh tak ciangah a tuang tua kilo ta le ei Tonzang lamate thaman i ci dangka pek li. Tua pek li pen a sung in bel tua i tak, PK khat zong in a zo kei in cin a hangin ah khangluite in pek khat na ci lo in ah gual khat na ci in ah ko te in bangah vok no dawk hoih mahmahte pen khat pen, pen khat le lang le teng nih kikal hi. Tua hi in ah khangluite in ah pek khat na ci lo in gual khat na ci in ah vok no hoih mahmah gual li hi mawk in ah van man bel khangkhang kei na pen tulai pauh zi ban ci leng pen gual khat pen teng khat le lang le teng nih kikal bang hi mawk in ah tua zong a tawp dek suai lo mah tawh hangin ah ei pen ngeina a kem cing sinsen te tak ciangin ah i pu i pate i khunsa dungzuina bang le bang le thaman pek li bang zui khia hi. Tua khit tak ciangin ah mihing pen ei tua khit ciang te hi mawk lo in ah i nute in ah kha kua siuseu hong pai in ah kha 10 a kisuak khia. Tua i suahkhiat tawh man peuhmah lo in ah i zong e hong siat, i nawitui tawh hong vak, pilna hong guan. Tua hi in ah khangluite in ah nute na thupi sak mahmah in ah zong en zong thupi sa hang. Tua hi in ah tua banga mo i kilei tak ciangin ah khangluite in ah i hang khen ding, i ken peuh mah hiam aw guai, ka nute in van ding uh, i sung i pute keng lak kei mah bang hi. Nidangin bel hih bang puanza om nai lo in ah, pat kikho in kikek in tua pen puanbu kha kikuan na. Tun ciang pat lei lam in mah mawk in ah, i pu Sente a mah zang zang kei mawk in ah. Hangkhen ci-in ah, nute ah, nute a pahtawina, nute i pahtawina te ke, puanbu khat, puanbu tangin ah hih ciang ah, sen puanza khat mah tawh hangkhen in ah, tute pute mai-ah lak khia hi, tua phalang kong in. Tua khit tak ciangin ah, khangluite in ah manpi ci-in ah, mihing man pen kituat thei lo a, tun tak ciangin ah kedap khat nangawn pen a tul 10 bang a man ta in ah, numei khat a suah tung a kipan, a pilna sinna a kipan mi it mi ngaih a om e, mo khak kik ciang hong tun dong pen, a sum in tuat leng tampi tak thei hi. Ahi hangin ah khangluite nidang lai in ah dangka kizat bangin ah amau sial tawh, sial khat, ahih kei leh sialpi nu ta, ahih kei leh sial bangzah ci bang dan leh amau man a tan uh a, mihing man tawh mah pen tua bang dan in ah a kiseh zo ding kei, sial bangzah bangzah tawh a kiseh zo ding kei. Zuak sum hi lo maw, ka tak ciang a thu a siang ka ding cin khangluite sialpi nu zangin. Tua khit tak ciangin ah tua sialpi khat pen bangzah hiam cin dangka kizat tak ciangin ah i pu i pate na tua bang a sialpi khat bangzah hi hen cin na zang toto in ah, tu in ahih leh numei man tua zah hi zia kong tansak nang uh ci in ah, sungte pute mai-ah dangka 1000 maw. Man hi ding in ah, dangka 1000 hong pulak in ah, hih zong na man uh pen tua zah hi cia kong tansak nang uh ci in ah, i pu i pate zah hi na sialpi tua zah hi, i pu i pate na sialpi khat ciang tua zah, tua zah na zang uh, na zang uh. Bang le bang le hih pen sungte pute sak a, a tawm luat le zong kong kiho kei ua kong behlap uh ding ua kul ding tua pen i yai tong i man kituat kei lo mawk ahih tak ciangin ah nong kibuksak ua a hoih thei dia nong suihsak nong pulak ken na hi. Tua ding a hih pen manpi dan in ah dangka 1000 hong pulak khia hong gen nuam ing. Tua khit tak ciangin khangluite man man kang ci in ah, sanggam sum a ci zongin Tedim lam ah man kang ci in ah dangka pek uh. Hih pen i theihsa mah bangin ah, nidang in pen nuntakna pen tualgal khawng om mawk in, a zenzen in ah, inntek panin ah haksatna khat peuhpeuh mo khak zo lo khat om kha zenzen leh, sanggam bangkuate in ah ken tavuan ka la hi cihna, amah khan ci ci mai leng maw. Tua in a gen zong in bangbang hi leh hih lai-ah bangkuate in ah ken inntek pan vai haksatna khat peuhpeuh ken hih vai pen ken tavuan ka la ding hi ci a, bang ci hi a, a thukimna uh lahna hi maw. Tanglai a zong amah khan ci mah tua, nidang a pen tualgal om mawk in ah, si ding hi mi kigen thei lo, a zenzen in ah haksatna khat zenzen leh ken ka huh ding, kei ka ding ding hi ci a, bangkuate in ah hong kim kei na hi, na tong kei uh pen maw. Tua hi in, hih zong sungte pute mah in ah hong kikupsak a, ka vai uh, tua hi tak a, lo, i pi kitenna, i ngeina tawh, pa kipiak, kha kiat theihna dingin nong kikupsak ni tua, tua la kia hi. Tua hi tak ciangin ah, Kuman. Kuman pen nute mah ei pian. I nute pen ama nu le ama pate om tak ciangin a piang hi na. I nute it mah bang i pute zong it. A diakdiakin tu-in ah i mo khak khiat ding ci dei bang zong pen i vai i gen khit tak ciang amah pen a pu a tuak dan hi ta tak ciang hi pen a pute kiangah na tunu uh mi ngai in om in ah, mo khak ta ung ci a i theihsakna khat zong hi. Tua hi tak ciangin ah i nute it mahmah man i pute it mahmah a, i pute zong a tu it mahmah. Mi ngai mi pu mi dangtang ta hi ci a theih nading. Khangluite in kuman cin dangka peng hi, Burma ong hi dangka peng hi. Hong pulak sia. Tua zong sungte pute mai nang kisak a. Hoih pen pen a nong vaihawmsak nading un ah pulak sia hi. Ciang mihing pen min kinei ciat a, i min sung ah zong i picin ding le i picin lo ding ciang khong zong sai pianpian veve maw. I tute zong ki-it kha deuh a, i mai le. Tua hi na, i minte mahmah in zong i nuntakna zong hong gen. Tua hi tak ciang i min takte bang om nawn kei phial ta le zong tua a nungta laite kua ta mai hi ci na tua zong i phawkna khat om. Tua hi tak ciangin ah khangluite in tute ka hi mah bangin ah i min takte zong min kimawk piak lo a, a ngah dingte mah kipia a. Tua bangin ah ngeina kip a na neih mah bangin ah ama min kilawhna a tak ni. U Khuang Cin hi mate. A buaipihna a itna te ke i thuk dawh ding hi lo. Na tu ina mi ngaih a mi pu mi tang kai ding hi. I theihsak nading in ah, na koih a tua zong sungte pute man kuma vai khen tua siat nading in, ngaihsutsak nading uh tua pulak sia. Tua tak ciangin ah khangluite in zangdawh a cihna pen tua pen nidang in ah i tulpite in ah, i tulpite kia taren kuang nai hi. Tun ciangin ah pastor te khong zong a piau mi na hiam. I pen beh khat in a tulpi khat kinei in ah, a beh khat in ci leng bel, theihna genna a tuamtuam om in ah, pawlkhatte bang in bel ei beh sung pan in ah hi ka nu ci beh pen mi phung mi tang tang ta hi a, tulpi beh i theihsak a ci zong. Bang le bang le khangluite in a zangdawh a na koih man a zong ka tang a kimai tak ciangin tu na tua zong tute pute in a vai siang nading in a nong ngaihsutsak nading un a tua pulak sia. Tua khit tak ciangin a khangluite in a mualkhuh ci in a, a taktakin ci leng bang ding a, tua kal tam lo i tak ciang a, khuasung khat le khuasung khat mah zong kiteng leng deih lo. In khuadang a pai uh tak ciang a, sawmna kivanna zong haksa lam kal ah, tua kal tua le a a hang bel tampi tak om in ci in a, khangluite in mualkhuh ci in a dangka tu, dangka 30 na koih vei tak ciang tua zong vai a sian nading in a sungte pute in a hong kikupsak leu cin ci in a pulak sia. Tua khit tak ciangin a ka tang a tam khol lo. Khangluite in kan man a ni khat na ni tua pen a hang a kigenna tuamtuam. Kan man bel tua zah cin kei mah. Lai khat hong koih bong mawk ing in a, sungah a hawm mi vai dang thei ngei ing ka tuk. In tua a dang kim na ding ing a, kan man lui ding. Tua zo ngeina tawh kituak a hi. Kong lui khat teng pen khangluite a deihna a tuamtuam tawh hi ta zong in a tun ciangin a sungte pute in a vai a sian theih nading le Cing Deih Lun le Siam, Thang Lawh Siam mate. Tuate pumkhat suah theih nading in a i ngeina tawh kituak in a sungte pute in a ko a, ko a hi zaw hi in a behlap ding ahi zongin hong kop a theihna om cin lo, tua ciang i omna zong kibang lo in ah, kidat zia zong tawmtawm zong kigamlang lamdang kei tak ciang tua hi zaw hi ci in ah hong gen na ding le, kicin lohna tampi tak om kei tak ciang tuate hong lem tua a hoih thei thei ding a, cin lungtong vawh sak a, tuni ka vai uh. Cing Dawh le Mual Vai nong suan sak a ding uh na hi ding a. Niamkhiatna niangtui tawh hong lak cia hi. Hi ci zaw le cina ko no ci bang bang za za. Ko te ngawng a nuai a. Vai khempeuh hong suan sak a ding uh tua hong thum ngen uh. I zat om in ah, vai. Tavuan khan khat in ah san sak photphot uh le. Tua khit ciangin ah, zupua le sapua. Tua tu man sak. Tanute meikhu sa thuak pawl hi ding ah. Lai bawm khat hong kipiak sawm ei, hehpihna tawh sa sak ding. A hawmpi ahihna zong thei kha maw. Tua hi na tun, a kuan lam panin ah thusunna a man kipan in ah, sungte pute, te lamte in ah, hoih thei thei a kikupsak nading uh tua a tu om hi phot ni leh, te lamte, te phot ni. Le guai tun August kha ni 19, 2023 kum, ka sanggamnu Cing Deih Lun mokhakna tawh kisai hun nuam hun pha hong pia hong ngahsak i biak Pasian tungah lungdamna thu i pulak masa hi. Kei bang hi takah ka kidin ciang pawlkhat cin hong thei lo ding ahih manin ah, ko inntek bangkua sungah Pu Mate Bente ahi zongin ah, ko Tuitum hi in ah, Tuitum a Hang Sawk Beh tawh Tonzang ah Gangte Beh ci in ah, beh thum kigawm in ah ka kalsuan na uh ahi ci in ah pulak nuam masa ing. Hello. Hello. Tena kuan lamte hong pulakna om mah bangin ah, leitung gambup ah minam tampi om in, gam lian gam neu zong tampi tak om in ah, ei Kawlgam sung Zomite sungah ngeina i neihna tawh kizui in ah, Tuni ciang ciangah i ngeina tawh kizui in ah mopina thukhunte ci zong in ah, molakna thukhunte ci zong in ah, i ngaihsut ciangin nang le kei i ngaihsut tawm hi lo in ah, nidang pupate hun lai-ah a kizang thu tuni ciang mah innteek bangkua sungah zang thei ahih manin pupate, mi masate zahtakna i pia hi. Biakna nei i hihna tawh kizui in ah Pasian kammal Lai Siangtho sungah zong na tapate uh ading zi pia unla, na tanute uh mokhau a cihna zong i theih mah bangin ah Pasian deih thu hi ci-in zong pulak nuam masa hang. Tuni in ah ka sanggamnu Cing Deih pen mi khempeuh i theih loh kalin Tonzang khuasung mi hi ta leh Tedim na tungsuk mawk ahihna thu hi ci-in ah pulak nuam masa ing ei. Cihnopna hih tawh kisai in ah sak le khang u le naute kikum in ah a kuan lamte zong den a pulak mah bangin ah itna ngaihna mah tawh hong kuan uh in ah thute hong pulak uh in ah ngeina kim mah tawh van le nate hong lui ahih manin innteek lam panin zong koici ding cih kikupna thu den ciangin ah hong pulak ding hi ci-in ah pulak nuam ing. A deuh in ah ko innteek bang sungah Pu Mate Beh sung panin ah, hello, hello, hello. Kham Gui, hello. Koici, koici kalsuan cih tawm khat hong gen masa ning. Pu Mate Khang, khang 15na, Pu Hau Zuan, unau teng gen hi pah ding hi. Pu Tut Dam thumna, Pu Khup Suak, ci-in ah unau thum om in ah hong ciangkhiat suk mai ding hi. Pu Hau Zuan i tate, Pu Cin Hen na hi in ah, Pu Hen Za Dal ci-in ah, tu laitakin ah Pa Thang Khan Suante, Pa Hang Kawlam te hi ci-in ah a tom gen hi mai ning. Tua ciangin ah Pu Khoi Ning, Kham Hoih Mang ci-in ah tu takin ah Kham Deih Piang Piangte lai teng hi ci-in ah a tom gen hi ning. Tua ciangin ah Pu Dam Khual hi in ah, tua khit ciangin ah Pu Son Thawng ci-in ah, Pu Son Thawng in tu le tate pen tu laitakin hih lai-ah om tu, U Thang En Do Thangte, Sia Kap Mung, Leiven Kap Khan Mungte unau teng hi ci-in ah a tom gen hi ning. Tua ciangin ah Pu Dam Khual in ah Pu Zuan Nang, Pu Go Suan Thang, Dim Ngaih Lian ci-in ah tu laitakin ah amau unau teng innkuan teng ci-in ah Kawlpi ah tun a pai a om laitak uh in ah innteek bangkua sung panin ah Kawlpi a zin zawh peuhpeuh ciangin ah a zin tun napi uh hi ci-in ah tua teng pulak hi ning. Tua ciangin ah Pu Luan Suan, Pi Dim Za Awi ci-in ah amaute sung panin ah Pa Hen Za Nang, Pu Khual Za Kham, tua ciangin ah Pa Nang Hen Thang, mate, tua teng khawng zong amau unau teng banah tu laitakin ah hih tuni a vaihawmna tawh kisai in ah sum le pai ahi zongin ah, thu lam pan ahi zongin ah, van le na tampi tak hong pangte ahi ci-in ah a tomin hong gen hi mai ning. Tua ciangin ah Pu Hen Za Nang i zi pen Pi Khawm Cing hi in ah, Pi Khawm Cing tunu Lia Cing Deih Lun i monu, na monu uh cih tua pulak nuam ing ei. Tua ciangin ah Pu Dam Khai pen hong sihsan khin zo hi. Tua ciangin ah Pi Vei Za Cin hong sihsan khin hi. Pu Neng Khan Za En ci-in ah tua takin ah Khual Khan Cin ci-in ah tua takin ah Khai Sing Suan Khaite unau teng hi ci-in ah pulak hi mai ning. Tua ciangin ah Pu Tual Khua Pau hong sihsan khin, Pu Neng Zam hong sihsan khin, Pu Thang Za Neng hong sihsan khin. Tua khit ciangin ah Vung Khan Nuam hong sihsan khin. Tua ciangin ah Pi Zen Khan Niang hong sihsan khin. Cih bang dan ah u le nau mimal in ah i gen hangin ah a dam laite tawm mahmah ta hi ung ci-in ah pulak nuam mah ing. Tua ciangin ah Pu Luan Suan le Pi Dim Za Awi, Pu Tawm Ging Beh te unau sung panin ah, ci-in amau nupa sung panin ah, khatna Pa Khuk Pa Khual Khan Pau, Nu Thang Khan Niang, Pu Nau Lak Beh, tuate pum khat a na suahna sung panin ah, tuate pum khat suak in ah, Pi Thang Ngaih Ning te na hi in ah, tua ciangin ah Ning Khua Niang hong sihsan khin, Pi Dim Khua Cin hong sihsan khin, Pa Nang Khan Gin cih pen kei bang dena ka theih pan hi mai in ah, Pu ken dang a Pa Keng No, Pa Keng No ka cih bek tawh a min thei in ah, Nu Cing lawmpa na hi in ah, Nu Suan Khua Cing tawh, Pu Suan te beh Nu Cing zong dampih lai hi ci-in ah pulak nuam ing. Amau suan le khakte khatna Suan Khan Khai, tu laiin ah Aussie ah a om laitak hi. Nihna Awi Ngaih Vung, Pa Thang En Pau tawh kiteng in ah Tonzang ah a om laitak uh hi. Nu Man Zam Niang le Pa Mang Khan Khai kiteng in ah ci-in ah Tonzang ah tu le ta u le naute om laitak hi. Tua ciangin ah Nu Vung Suan Lun, U Min U te sung panin ah Tang Lian Kap Khai nei in ah Tonzang ah a om laitak uh hi. Tua ciangin ah ngana Nu Cin Do Cing le Pa Gin Do Pau Thang Om te nupa suahna sung panin ah tu le ta li hong nei in ah, a khatna Dim Khan Vung, nihna En Lam Thang, thumna Awi Khan Niang, lina Lian Suan Piang ci-in ah tu laiin ah Tonzang ah om laitak uh hi ci-in ah tawm in hong gen hi mai ning. Hih tawh kisai in ah Pa Gin Do Pau i cih pen inntek a tu laitak a inntekpipa ahi Pa Pau Lian Thang i pu hi, min tak pu hi ci-in ah pulak nuam ing. Tua ciangin ah Nu Niang En Vung, Pa Zen Khan Thawng, pum khat suak in ah, Pu Man Lun te hi in ah, tuate tu le tate Niang Ngaih Don, Thang Thawn Mang, Suan Khan Kham, Awi Khan Cing, Suan Do Lian ci-in ah, hih bangin ah a kalsuan uh hi ci-in ah pulak ning. A sagihna Pa Thang Suan Lian, Nu Nuam Ngaih Vung, Hat Zaw Beh te pum khat suahna sung panin ah suan khak tu le tate Suan Khan Khum, Mung Lam Tuang, Awi Khan Man, Cing Tawi Mang, Piang San Sang ci-in ah hih bangin ah a kalsuan laitak uh hi. A giatna En Zam Niang ci-in ah tua pen in ah hong nusia khin hi. A kuana Pa Thang Lian Mung le Nu Nuam Zam Cing, Pu Dom Mul beh hi in ah tu laitakin ah Zangkong ah om uh ahih manin tanu Lia Awi Khan Dim nei in ah tu laitakin ah hih bangin ah a khuasa uh hi ci-in ah tawm in hong pulak hi mai ning. Tua ciangin ah Pu Khual Khan Pau le Pi Thang Khan Niang, Pu Nau Lak te beh pum khat suahna sung panin ah tu le tate khatna Pa Suan Khan Dal, Nu Huai Khan Nuam, Pu Nau Lak te tawh kiteng in ah tu laitakin US a om laitak uh ahi a, tanu tapate khatna Niang San Mang, nihna Pau Gin Lian Mung, thumna Kap Suan Khai cih bangin ah a kalsuan laitak uh hi. Nihna, Nu Awi Khan Man, sang siamah a sep laitakin ah, tu laitakin ah, a nungak laitak mah in ah, hong nusia suak hi mah hi. Thumna, Liu Khan Cing, sista a sep laitakin ah, tu laitakin ah, Kawlpi Tahan khua a om laitak hi. Lina, Pa Pau Lian Thang, Nu Man Deih Cin, Pu Man Lun te beh, kum khat suakna sung panin ah, tanu tapate khatna, Pau Sian Muan Kim, nihna, Niang Hau Cing, Niang Hau Cing, Pa Thang Kop Khai, Pu Sam te beh tawh kum khat suak un ah, tanu Lun Biak Mawi cih nei in ah tua tawh kalsuan laitak uh hi. Thumna, Pau Sian Mang, lina, Mung Lam Sang, Hau Lawh Muang, Nuam Sang Kim, tuna, pasal, Nuam Sang Kim in ah tua ciangin ah a ngana ci pai pak. Cing Suan Hau, nungak lai hi. Gukna, Nu Niang En Dim le Pa Lak Za Mung. A peh min uh za ngei pha lo kai ciang ka cihna lamdang sak ding kei, Pu Duh Lian beh hi cihna pulak nuam ing ei. Tanu tapa thum hong nei in ah, a khatna Thang Deih Piang, nihna Pau Zam Cin, thumna Dal Sian Tawi Sang cihna hih bangin ah kalsuan laitak uh hi. A sagihna Nu Cing Deih Lun le Pa Thang Lawh Siam, Pu Nau Lakte, kum khat suak uh hi. Tua ciangin ah giatna, Nu Lian Khan Nuam, tu laitakin ah, Chile ah om in ah nungak lai hi ci-in ah, pen phung u le nau thu tua ciang hong pulak hi ning. Tuni in ah hihte pawl i gen ciangin ah, nidang i pupate in ah la khawng a sut uh ciangin ah, ka pi ka pute aw, ka nu ka pate aw ci-in ah la sut in ah hong nguap suk un cih khawng zong na om thei a. Tuni in ah hih bang deuhdeuh khawng hi ciangin ah i mit in i muh loh hangin ah a beisa a i pu i pate, i nu i pate, i sanggamte min i lawhna tawh mo kha thei, mo la thei cih thu om ahih manin tua bangah i sut deuhdeuhna hi ci-in ah pulak nuam ing. A om teng zong hih tengah ei a kimu teng a kimu kha in ah hong paisan sa pi le pute zong hong nguap ding uh hi ci-in ah pulak nuam hang. Tua ciangin ah, tina kuan lam pan hong gen mah bangin ah, amau Tedim pan hong paito in ah, tina cih mah bangin ah, hong paite zong itna ngaihna mah tawh hong pai uh in ah, hong gen uh thute zong hoih mahmah in ah, hong dingte zong thupi ka sa a, Pa Mang ahi zongin ah, Sia Khaite hong din uh ciangin zong ka lungnuam tuam hi ci-in hong pulak nuam ing. Bang hang hiam cih leh amau kuante zong Tedim pan a hong paite numei pasal i muh ciangin ah, tha zong nei in ah, cidam mahmah in ah, thau mahmah thei a hong pai uh cih pen i muh ciangin lungdam huai hi. Ko inntek lamte pen nong muh bangin ah, a thau zong om lo, a hoih zong om lo, a gawng dide hi mah in ah, khat veivei ka ngaihsut teh Lai Siangtho sungah Goliath le David tangthu bang phawk zen, U Mang bang gawlpi takin thu hong gen ciangin ah, ei bang tengkang in bangci thuk thei ding cih khawng ka ngaihsutna om kei in ah, ahi zongin ah a thei bang bangin ah hong sun uh thute gen kikna hong nei hi ning ei. I pupa ngeina mah hi. Dena i cih mah bangin ah, nidangin koici koici phial ta leh, saman i ci ta zongin ah, thaman i ci ta zongin ah, pek li pen a manpha mahmah pek li kilui kei leh thu kigen lo, kigen thei lo cih thu ahih manin, hih pek li tawm hi tam hi cih zong om peuhmah lo in ah, hong la kei leh hong thu kigen thei lo suak ding ahih manin, hih pek li hong sang hi ung. Tua ciangin ah, dena pulak mah bangin ah, nidangin nu le pate, pi le pute in ah, pat mah na guang, na kho ziahziah in ah, na gan ziahziah in ah, ka khut tung a puak dingin ah, ci-in ah, a khua lum ciangin zong, a khua dam ciang a silh ding, phalbi tun ciang khua dam mahmah te ci zong nidangin pu le pate a gen ngiatngiat hi. A pat kung mahmah zong ei teng zong mu nawn lo ahih manin, a om thei penpen mah hong lui ahih manin, hoih hi, hoih lo hi ci zongin ah, hong lui uh itna tawh hong lui uh puan pen san loh phamawh ahih manin ah, itna tawh hong kilui angkhen hih blanket hong sang hi ung. Tanute khatin nong la tam uh maw? Sante bel inn sung lam koih pahpah leng siang pai in ah, tua ciang kipuak khiatsak le hoih lo ding ciang maw? Tua ciangin guai, dena i pulakna i zak mah bangin ah, manpi bel tu le lakin naupangten ei teng bel hih tengah thu theisa ding hi. Mami lei nading maw cih zong hi kha ding hi. A thu om tawh kizui in ah, tu laitak man le mualte zong koi tan cih kiciangtan thei peuhmah lo in ah, itna ngaihna tawh manpi hong la uh zongin ah, hong la kei zongin ah, i ngeina thukuang a om ahih man a hong lui uh in ah, tawm hi zong ci peuhmah khang, tam hi zong ci peuhmah khang, u le nau teng ci-in ah hong pulak nuam ing. Tua ciangin ah Mankang ci-in ah i sang, i khang lui ngei in ah sanggam sum ci zongin ah, tuate hong luina uh pek guk in ah, i ngeina, pupa ngeina tawh hong lui uh ahih manin i lungdam mahmah a, hih sanggamte in zong hih peuhmah tawm hi zong ci peuhmah khang in ah, itna tawh hong lui uh ahih mah bangin ah, itna tawh sang leng hoih napi in, itna mah tawh la kei mai ni ci ahih manin ah, hih sanggam sum Mankang pek guk hong sang lo hi ung. Tua ciangin ah Pu Man, Pu Man cih zong pen nang tangin, nang tangin kimawk cih thei peuhmah lo in ah, pu a tang khate mah tawh kikum in ah, hih sum peuhmah pen muhdah man hi kei in ah, sang kei nung, Pu Man peuhmah la kei nung ci ahih manin ah, Pu Man zong hong la lo hi pah ung. Tua khit leuleu ciangin ah Pi Man, Pi Man cih tawh kizui in ah, hih a pai khia ding nu i a pite mah tawh kikum in ah, hih thu sawh ei pi tak ka va kip ciangin ah, muhdahna zong peuhmah kei in ah, amah i a pite mah in zong hih hong kilui Pi Man peuhmah tawm ci peuhmah kei ung, hong lui zong hong zahtakna uh ahi phial zongin ah, vang hong piakna uh hi, ka lung uh dam mahmah hi. Ahi zongin ah hih Pi Man sang kei nung ci ahih manin ah hong sang lo hi ung. Tua ciangin ah Zangdawh, Zangdawh tawh kisai ka kikup uh ciangin ah, hih tawh kisai in ah nidang dan in ah zong siampi ciang ahi zongin ah tampi tak om mah hi. Ahi zong tu hun ciangin ah Hihte mah zong bel Pupa ngeina tawh hong kilui ahih manin hong lui zong i lungdam mahmah hi. Ahi zongin ah hih zangdawh sang kei mawk ni ci-in ah hih zangdawh zong hong sang lo hi ung. Mualkhup vai tawh kisai in ah Tedim le Tonzang kikal lel mual tampi tak om kha mah ding hi. Nidangin mo kipi ciangin ah tulai dan a kate a tungah kipai peuhmah lo in ah seng mah tawh kalsuan ngeungeu in ah guah a zuk leh tuipuan zong nei lo phial mawk in ah nahtangte khawng kikhu hi cih khawng i pupate a genna tawh kizui in ah gamla mahmah phial ta leh, nai mahmah phial ta leh hih Mualkhup pek 30 hong lui zong pen Pupa ngeina hong lui ahih manin i lungdam mahmah hi. Mual tampi i khup hangin ah ki-itna thupi zaw ahih manin hih Mualkhup hong lui uh 30 sang kei ni ci thukimna om ahih manin hih Mualkhup 30 hong sang lo hi ung. Ei Zomite sungah a thupi penpen kanman, kanman cih tawh kisai in ah dena hong kipulak mah bangin ah la ip khat hi. A sungah bangmal teng om ding, en zong en lo, hong koih ten zong lai khawm ahi mel zong cih zong hong gen uh hi. En zong mu nai peuhmah khang, gal muh ciang pakin ah kihong ngam nai lo hi. Hih tawh kisai kikupna ah sanggamnu in ah kanman cih khawng zong zing le thai kei bang zong mun dang ka pai mel ka hi lo ciang ka sanggamnu mudah peuhmah keng. Midangte khawng ka kankan ciangin ah teng nga teng sawm cih bang zong kanman la uh cih khawng za ing. Mawtaw khat bang kingen hi cih khawng za ing. Ahi zong ka sanggamnu hong kanna tawh kisai in ah ken itna ngaihna tawh nu le pate in ah ka sanggam ahihna tawh kisai in ah kei uzawng ka hi hangin ah ken hih tawh kisai in ah mi in gam ek in hong ci zong om mah. Ahi zong itna ngaihna tawh hih kanman peuhmah sang lo ding hing ci hi in ah hih lai pen ama omna mah koih pah mai ni. Tua ciangin ah hih tawh kisai tua teng kong lak loh teng uh kong la pak mai lo teng nop diam maw? Sungah sepkhiat bawlkhiat om leh, kuan lamten zong amau a ngeina uh hi kha ding hi ci a zongin ah nong theihsiam nading uh cih pulak nuam ing. Tua tawh kisai in ah zan ni in ah hong kuan lamten ah itna ngaihna mah tawh ci-in ah tuni a a tukhawm teng ci-in ah nek le dawn dingin ah vokgul mahmah khat le antang ip khat aksaw hong keng ngiat uh ahih manin den ciang i hun mante kuamah ciah lo in ah an kuang um khawm in ah ne khawm ding hi hang cih kuamah ciahsak kei un ci-in ah pulak nuam ing. Tua khit ciangin ah i ngeina om mah bangin ah tuni lian in ah monu mopa, mo liahpa, mo liahnu cih hong tut loh hangin ah a kuan lamten ah monu mopa i cih zah ciang ah mo liahnu, mo liahpa, bang hiam khat kipia ngei khawng zong maite zong thei lo un cin, no thusiam bangbang hi ding hi ci-in ah pulak nuam ung. Tua ciangin ah i ngeina om mah bangin ah zubua tanu tapate zong no i thusiam bangbang ko bangmah pulak ngam kei ung. No i thusiam bangbang nong piaksak ding uh hi ding hi ci-in ah pulak nuam ung. Tua ciangin ah ei pupa ngeina mah bangin ah hih bangin ah thugen, thu kigen teh innsung dongta sungah satang ngah khat, gatang ngah khat ahi nuphal, nuphal dingin ah Nu Awi Ngaih Vung ci-in ah tua hong pulak nuam ung. Nu Awi Ngaih Vung hi. Tua ciangin ah ko zong inntek lam pan den a cih mah bangin ah bangmah nei kei phial ta leu. Ahi thei tantan in ah pupa ngeina tawh mo hong kha nuam ka hih manin a thu pen tua ciang hi mai a. Ahi zongin ah i ngeina, tu le hei te pawl guai, Om khat a pai thei cin in ah, tu le hei, saseng, saseng sim, sathau bing cih teng pen a lom khat a om thei ciangin ah tua teng i sak phot ni. Ya, saseng sin tang, saseng sin ya. Tua ciang tu le hei hi hi. Tua ciangin ah sathau bing hi hi. Tua kong lui khiat teng uh. Banah mo ken in ah, ya, puan bu khat ci ni ah, ya, taubel hap sawm khat. Ka le mo ken a dang teng Pa Thang in ah, a banban in ah hong sim ding hi. Hong sim khe lel ning mate, a ban bel. Tawm vet kei in. A ban cin, a lo le a masa pen ah, a pi Khawm Cing i bilbuhna puan khui set khat ci ei tua pen. Lak i pah mai di bang ci ei hoi dia. Puan khui set khat. Ong lak i pah to le, nang maw. Tate nihna, U Thang, U Tha Niang USA. Suai bil bah khat ci ngeu ei. Tha Niang, Thang Khan Niang maw. USA pana bil buk. Thang Suan Niang hi, Thang Suan Niang, Tha Niang. Ina, suai bil bah khat ina, bil mo ken hi ci. Tate Cing Suan Hau, ko bungpi khat ci, ko bungpi khat. Ko bungpi khat. Mang Khan Cing danbel khat. A banban ning lak khia bu. Kham Dei Piang. Steel kuangpi khat. Tuan Cin Pau, danbel khat. Steel kuangpi khat mai hi. Tuan Cin Pau. Kate, Koi Khan Niang, danbel khat. Tim Khan Bung, blanket khat. Lian Suan Piang, kuangpi bil nei khat. Kuangpi bil nei khat. Tate Thang Kop Khai le, ci ci le. Le ya. Ci le. Cing ci le. Le le. Le le, le le, sorry. Cing le le, cing le le. Cing le le, cing le khat. Hi bang lak ya hong. Kate a pi, pi bil ba. Niang Ngai Don danbel khat. U Mian U. an khing bel khat, an khing bel khat. Niang Dong Mang, dan bel khat. Tua pen Nancy a phoih ci dan om bima ta ban ngai tam maw. Tuate Pa Khoi Bia, Khoi Khan Bia Tedim panin ah blanket khat ci. Tuate Nang En Mang, Nang En Mang Kawlpi panin ah dan bel khat. Gin Suan Mung hai kat khat ci, hai, hai. Hai kat khat. Go Ko Thawng dan bel khat. Go Ko Thawng dan bel khat. Sing Suan Khai dan bel khat. Khual Khan Cin dan bel khat. Tuate kua En Do Thang dan bel khat mah. Zuan Ngai Dim an khing bel khat. Dai Khan Mung sik bel khat. Tuate Thang Khat Suan dan bel khat. Kim le lim te a sa zat lo lel ngei. Kap Khan Mung dan bel khat. Thang Za Lam Lian Thang steel kuang khat. Pau Suan Sian an khing bel khat, tua teng hin ci. Mi 27 maw, tua. 27 tua teng hin ci. Moken Sayen ah. Moken Sayen tua teng hin ci. Hin tun Mangpi na an tawi. I ngeina khat ahi, itna ngaihna tawh ci-in ah, zulak nengneng tuam banah ei Tedim le Tonzang deuhdeuh ci-in ah an tawi, tua teng a tom in ah, an pulak in ah, an tawi a tom in ah, min le biakzah hong sim sak mai ning. Gin Khan Pau, Kali, 50,000, Suan Khua Cing 10,000, U Min U 10,000, Thang En Pau 10,000, Nu Awi Vung te maw. Dau Nun Khai 10,000, Khen Khat Suan 10,000, Vung Do Cing 10,000, Kham Deih Piang 5,000, Cing Suan, Cin Suan Mung 10,000, Khual Khan Cin 10,000, Sing Suan Khai 10,000, En Do Thang 5,000, Thang Khat Suan 10,000, Zuan Ngaih Dim 5,000, Ang Khen Mang 5,000, Tai Khan Mung 5,000, Tuai Ngaih Hau 5,000, Go Khua Thawng 5,000, Dai Za Dal 10,000, Suan Khan Dal USA panin ah teng khat, Kap Khan Mung 10,000, Thawng Lian Thang 5,000, Thang Za Lam Lian Thang 5,000, Lian Suan Piang 10,000 ci-in ah, a gawm 325,000 hi in ah, koimah hong ka san zahzah hi, ahi teng mah hong sial piak pah ning ei. A sa lian tawh a na i pan ke. Khat le koi lungdam peuhmah in ah, tuni in ah hih Lia Cing Deih Lun mah ci phot lai ni in ah, mokhakna tawh kisai in ah, hun le vai tampi tak nusia in ah, itna ngaihna tawh hong paikhawm mimal khempeuh inntek aitang in ah lungdamna thu kong pulak hi. Tua ciangin ah mailam kalsuan nadingte ah zong amau nupa in ah khan kitul ngiat in ah cidam khansuahna i biak Pasian in i piaksak ta hen. Tua ciangin ah tuni a hong paikhawm teng zong neih le lam tampi i neih loh kawmkal ah van tuamtuam hong keng in ah itna ngaihna tawh biakpiakna a nei innkuan bangkua kim ciat ah i biak Pasian in a zah 60 100 dongin i biak Pasian hong thuksak ta hen. Tuni-in ah hih bangin ah i tutkhop ciangin ah gim le tawl a si tanu tapate, thusate ci zongin ah tuate tungah inntek aitang in ah ka lung uh dam mahmah hi ci-in ah lungdamna thu hong pulak nuam ung. Lai le i nung vaihawm toto ni ci-in ah a kuan lamte hun a pia kik hi phot ni. Thanemna le gina lohna teng theisiam in ah, a na khempeuh a hoih ding suihsak ahih tak ciangin ah lungdam ko hang. Ei lungtup i pen Cing Deih Lun, Topa tung nong piak khat ding uh. Lungkim, lungnuam takin ah kong pia, kong thang tak ciangin zong lungdam ko hi. Tua a mi nong piak ban buah i Zo ngeina tawh kizui a vanteng khempeuh, tua khit tak ciangin ah nute pate, ute naute khempeuh in ah mo ken ci-in ah nam 20 le nam 7 tak nong guatte uh, nong kensakte uh, nong tawh kin tak a a sung ding uh. Tua banah an tawi ci-in ah ute naute inntek bangkua pan nong guatnate khempeuh zong a kuan lamte ta in ah lungdam mahmah hi ung ci-in ah lungdam ko hi ung. Ko zong lungdam kong ko nong hangin ah a sau zong cin lo. Himah ta se le zong bai tanute min i pi khawm cing. Pi khawm cing a ding la diu lo. Tua tak ciangah, Sia Khai kiangah, nang dingin, kote ding khawngah melmelte pawh, Tonzangah i gen tak ciangin a naupang vai kei mawk in ka cih leh, ko nau kikhiatkhiat in a tawpna tak ciangah, dai nu zi ding a Nu Hau kiang, Nu Hau kua ding ka cih leh, Nu Hau in nang sem hong cih tak ciangin ding mial mual mawk ding in. Ka lem nang khempeuh buai, a tuai cung nei lo, tua ciang a Tonzang mahmah pen a vangpi khat hong mawk ngiang huai, tua pen bel hong kikik na sim pian, a ki-excite kei hi mawk ei. Ute na, thihsiam taka ngaidam hawm a nong khiatna ding uh maw. Tua le, pi khawm cing tang a miak huai, om lo mate. Tua tangin ah, nuam lo mahmah, lungdam lo mahmah hong in. Tua, pi khawm cing tangin ah khat in ah, hiah, na zong a gen a kei phial zongin ah, milak mahmah hong sangsak mawk lo cincin ah. Khat in hong sangsak ding uh leh. Hun tampi tak gen kei leng kikhai awk mawk ung cin aw den a, kong thum lo pa, i pute in bel, thangthu, i tak na kim nang sun ko bel, tua zah in a pi tung zo kei mawk a hang in a, ka masak ding khat hong nung kha mawk in tua, naulak le matte i kizopna, matte i kingaihna tua tawmcik khat kong pulak nuam hi. Nambat khatna, Pu En Za Cin i a pa, Pu Sel Vul, a pianna pa maw, Pu Sel Vul pen naulak hi in a, a zi pen Pi Nem Zel, mate sung panin ah Topa'n hong gawm hi maw. Pu Sel Vul le Pi Nem Zel i cihte pen Pu En Za Cin, Pu En Za Cin pen tua Thanglawh Siamte i pu. Nambat nihna panin ah, inntek panin ah, Gang Kual Khan Pau pen mate hi in ah, A nu pen kote ni Thang Khan Niang, Pi Niang Bawi naulapte hi. Tua i vekpi a cih masa hi. Nambat thumna ah USA a om inntekpa Pu Khual Khan Pau tapa a upa pen Pa Suan Khan Dal Mate, a zi pen Khuai Khan Nuam naulak hi inah, Tedim a Pu Thang Do Kap i tanu hi, naulak maw. Tua ciangin ah a lina ah nidang a Lawibual veng a a teng nung deuh a USA a om nusia Pu Khual Za Kham tapa USA a om Pa Nang Heh Tuang, Nang Heh Thang, Nang Hen Thang, Nang Hen Thang Mate, a zi pen Cing Zat Lun Sehsen naulak hi inah, Pu Thang Do Kap i tanu hi. A ngana ah Pu Khual Za Kham tapa USA a om Pa Thang Thawn Pau Mate i a zi pen Nu Liu Lam Man naulak hi inah, tuni a i mopa Thang Dawh Siam i a unu hi. A gukna ah Kawlpi a om Pu Tam Khan Nang tanu nihna Nu Kai Ngaih Kim naulak i a pasal pen Pa Pum Kam Mang Mate, hih innsung bawng Pu Khual Khan Pau te bawng sung mah pan hi. Tua ciangin tuni a i mopa le i monu pen a sagihna hi. Tua hi inah naulak le Mate pen nidang a pek a kipan a kil a kingaite hi hang ci tua zong mipite inah hong pai khempeuh inah nong theihpih nading uh, i Pasian pen itna Pasian in tuate hong zom toto hi ci a nong laksak nading uh tua zong hong gen nuam hi. Tua ciangin ah ei i hun pen tom kei mawk ahih tak ciang hihte hun nuam inah, letsong khawng i kipiak zawh leh khatkhat in kipia deuhdeuh leng a nop mahmah hang inah i gam i khua hun mawk pen nai 6 khit tak ciang a te ding a kilut thei nawn lo ding hi mawk ahih tak ciang inah, tanute i lungdam koh nopna peuh, lungdam lah nopna peuh i nei zo dia maw, i gigin peuh dia maw. Hih tengah puanten 20 khawng le mi 30 khawng maw tawh a min tawh ka sinsiat uh hi inah. Ahi cin a mi lak a pia le hang bel nop mahmah zong angtan huai mahmah. Kei zong um mahmah. Ahi ta zong i hun in hong daih lo i tak ciangin ah khat ciangin minute 1 sawt bek le zong pen nai 1 va sawt ding hi inah, i hun tawm lua i tak ciangin ah hih tengah hong ap mai nungin maw, hih tengah a min a piak deuhdeuh hi inah. Tua te pute na pai hong sak le hi inah hong ap hi. Tua ciangin na tena i mote pen amau nidang a Topa mai-ah zong a na kiciam khin mah tawh lenma zong a na thu khin inah, ei pen tu dia zo mi na tawh a nuh thual hiam inah. Mo dia, khatna mo dia pen lai khawm mah hi den kei cin mah. A bangmah om kei khia zong inah. Mo dia pen hun dang bang hi leh te mah kipai khawm din tua pana ko ta huan ding hi inah, ahi ta ding ahi pen. A ci ni za dan a mah tawh a mo lui a no zong om nawn lo a hang kuan hong sangsak ding deuh hiam tua mipi mai mang pen huam sese ngei mo dia nu. Kua hi kuan sangsak le hong sang. A na liah khin hi maw, tu na zong hi tengah om nawn lo ci khat zang inah. Lungdam kohna a thu cihna hi. Tua khit ciangin ah hun tawm lua i tak ciangin ah an ne khin leng ko kithawi pah ding ko tak ciangin ah i ngeina bangin a bel siam pen tun tak banga inn ah pai ding inah zu bel tung khat bang tom mah tawh tek tutpih ding tua bang a cin liam thei nawn lo ding tak ciangin ah inntek khimna mah tawh lai a hawm piai phial zong inah inntek te khat in sansak leu cin maw. Tua ciangin ah, tuna a thu a mi zong hong pia khin, tua khit tak ciangin ah, van khen zong pia khin, tua zong sa zong hong pia lai ding deuh tak ciangin hong zen. Mawtaw pen, mawtaw tungah nong puaksak kei le tung thei peuhmah lo ding hi, tua hi na. Zu kua le sa kua maw tua. Tuate zong letsong neng no khat hong pia nuam deuh in ah. A tak a tak tak kei zong in ah. Hehpihna tawh sansak le u hei. Zen. Ko Tedim lamah, hih lamah bang kizang hiam thei khan ko Tedim lamah. Sungte pute man zong hiah kitengsakte, nupate, khan kum sawtpi a nuntak theih nading uh, tu le ta, suan le khak a neih nading uh, a cidam nading uh, nasep silbawlnate a Topan thupha piak nading, u sung nau sungah zong Topan thupha, amaute tungtawn a hong tun nadingin ah, pute i thupha piakna mah lunggulh in zong kingen thei tawntung, tua mah bangin ko zong hoih sa in ah hih tengah sungte pute na, thupha piakna tawh neisak le cin cin ah. Vai a hong sawn nong cih ta sawn in tua hong ngen bebe nuam lai ung hi. Amau unau sanggam teng ne khat hong gen ciangin ah ka lungsim khat hong suak pah in ah, ci ni in ah, mo khawng a kipi ciangin ah, a pite kua hi a, mate kua beh a hi a, ahi zong, ahih kei leh kua teng tawh ki-unau hi a, koici kinai a cih khat ka lungsim khat hong suak pah in tua pulak sai ni e, sawt lo khat in maw. Hi na ko pen min sian lo leng nau lam pen i theihsa maw. Tua khit tak ciangin ah hih tuni a mopite pen, nau lak beh pan a khil ci ni in ah, Pu Sel Vung khil pan. A dang tungsiah bel gen kei ni. Bang hiam cih leh hun sausak lel in ah, gen kei kha leng sanggampa, in khuapa nak phul lo khat i ngai cia cia. Ka gen kik hi, a yang kitheisak si. Gen nuai kol kei nung ci phial uh zong tua. Hong gen nuam pah kei ngei. Hi na Pu Sel Vung ta cin suk pah semsem ni na. Pu En Za Cin maw, dena gensa a zi Nem Zel. Ya, inntekte mah. Tua i ta teng pen, a upa pen ah, Zel Za Ngai maw, Pu On Cin Pau zi. Tua ciangin ah Vul Khua Pau, amau mi, amau mi na, a nupa nu zekin a yang i theih ding ah, hi taka Ngai Suan Cin pa ci ni. Amah bel Lingtu ka pasal nei in maw. Tua ciang a thumna ah, Niang Za Ning, hong nu zekin uh in ah, a pasal pen Kang Dai No, Dai No maw. Tua ciang a lina ah, Ni Thang Khan Niang, mate a pasal pen Kang Khua Khan Pau ni. A ban zong gen nawn dah ni. Tua ciang a ngana ah, Pa Kham Suan Pau, a zi pen Nu Cup Liu. Tua ciangin a gukna ah, Pa Nang Khan Zam, a zi Nu Ning Do Cin in ah, tua mo talpa ci ni. Tua i ta ci ni. Tua hi na, tua teng laka dang teng zong gen kei ni na, Pa Kham Boi le Nu Cuk Liu i ta teng gen suk semsem mai ni ngei. A upa pen Pa Cin Khua Pau, a nihna Nia Suan Lun, a tapa dena nei sesa maw, Mung. Tua ciangin a thumna ah Zing Suan Lian, a lina ah Ngai Hau Niang, a gukna Zam Khua Thang, sagihna Ciu Sian Nawl, tua ciangin a tawpna Tuai Ngaih Ne, tua teng pen Pa Kham Pau i unau cin nen maw, Paute tawh ki unau Pa Kham Boi le Nu Cuk Liu i suan le khak teng ci ni. Tua ciangin ah a nuai ah ci ni na, Pa Zam Boi le a nu ci ni na, Nu Cin maw, Ning Do Cin kiteng in ah, tanu tapa pen 13 nei uh hi. Tua in ah a upa pen, Tang ci mai ne, amah bel nu zekin in ah a upa pen Cin Khan Mang, nu zekin, galkap sungah zong tawlkhat sem ngei. Tua ciang nihna ah Niang Ngaih Cing, hong nu zekin, a thumna ah Niang Khan Lun, hong nu Neu Sih, tua ciang a lina ah Pa Pau Kap Kim, a nung lam in ah galkap sung panin ah hong nu zekin, a zi pen Dal Lam Mang hi in ah, tu laitak Tedim ah om uh. A ngana ah Liu Lam Man, dena i gen maw. Tua pen a pasal Thang Thawn Pau in ah tu laitak US ah om hi. Tua ciang gukna ah Thang Khen Si hong nusia khin, Thang Muan Piang hong nusia khin, a hiang a zi pen Kai Go Niang Tedim ah tu laitak om. Tua ciang a giatna ah Ning Sian Kop Suan, tua ciang Neu Lan Si San. Tua ciang kuana ah Reverend Father Pau Van Sang maw, Topa na nau, tu laitakin ah Mualpi ah a sep laitak hi. Tua ciang 10na ah Thang Law Siap, tuni a mumanpa maw. Tua ciang a 11na ah Pau Sian Tung, tua mopi liang makaipi, Tungpi pen bang khat amah zong sang sia hi, Tedim ah thah khuai a sem hi. Tua ciangin ah 12na ah Kam Lam Pau, tua pen Neu Lai Man Si San hi. Tua ciang a tawpna ah Reverend Father Sian Biak Mung, amah tu laitak Mimyo ah sali sin om hi cih tua. Tena ka cih mah bang, kua teng tawh kiuna uh a kua bia a koi ci dan hi a cia mopi a pai ciangin ah, bangci dia i tel ding le a thei, i tamang in ah a thei nai lo khat om kha le cia tua teng. Hun bang khat pacip kawm kala tua teng pulak paking cih tua. Ken ung pom ning in ah, den ung mang zong gen khin in ah tun. Inntek lam panin ah thupha piakna ci ni in ah, a diakdiak in ah, a tuni a mopina a ciah ding ci ni. Mopi teng pen cidam taka Tedim a tun nading. Tua ciangin ah, i mote gel in ci ni. Siam le ci dei in ah, ka nu tapa tampi tak pumpi cidam kha cidam nang nei thei nading. Mailam nuntakna, daupaina, lawhcinna, suan le khak tampi tak nei thei nading cih tua. Sungte pute in ah thupha nong piaksak nading uh ci a tawpna tua ngen ung ei, lungdam mahmah ei. A Gin Khua Cin le Pa Neng Khua Pau 5000 tuak hi ci-in ah pulak nuam ing ei. Tena a kuan lamte, thu pulaknate mah bangin ah, ei pupa ngeina tawh kizui in ah, la kisun ciangin ah, a bu om in a dawn om ei cih zah khat in ah, i biak Pasian in a bu pan a dawn tuan ciang hong kalsuanpih, hong ompih ahih manin ah, i biak Pasian tungah lungdamna thu i pulak hi. A kuan lam pan hong makai ahi Pa Mang, ko inntek lam pan hih banga hong makaihsak thuhoih thupha hong gen ahih manin, cihtak ta kei leh vatno khat piak sawm ka hih manin ah, Pa Mang, mailam pai in ah inntek pan hong pia leh cih tua teng hun i sak leuleu phot ni. Khut beng ni guai. Tua leh tu-in ah inntek lam pan ci-in ah, Nu Cin in la dawng khat ka sa nuam ci manin ah, Nu Cin la sa dingin a sam hi pah ni. Sapan thil na kal ding dah nuam ding e. Tua phung van tua ko pano tang bang dam te o. Lungdam ei. Khat le guai tu-in ah thungetsakna lam pai nuam i hih manin ah, inntek bangkua sungah lamdang sak lo dingin ah, RC biakna tawh kisai in ah thupha piakna, makai lamten hong nei ding hi ci-in ah tua pulak nuam ing ei. Thupha tawh, ngeina tawh a kiteng uh ahi Pu Siam le Nu Lunte adingin ah thu ngen ni. Pa, Tapa, Kha Siangtho min. Vantung a om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam tung ta hen, vantung a na deihna kicinna bang leitung a kicing ta hen. Nisim a kisam an nek tui dawnte tuni-in zong pia in. Ko tunga hong mawhte ka maisak mah bangin ko mawhnate zong hong maisak in. Khemna hong thuaksak loin hoih lonate pan honkhia in Topa aw. Amen. Ka Topa Jesu aw, kote mawhna hong maisak in, meikuangpi tawh hong kipelsak ta in, mi khempeuh vantung gam nuampi hong tungsak inla, nong hehpihna kisam mite a tuam mahmah na hu ta. Tua le pute kiang panin ah thupha piakna ci ni. A bang lian, nisim naisim ang cing khempeuh bang lian Topa Pasian, tuni Siam Bawi le Cing Deihte kitenna hangin Tonzang pan, Tedim pan Tonzang ah nong Topa kote kituak khawmin unau sanggam teng Topa itna thu pulakin Topa kituak thei in Topa hoihte hoihsakin Topa nangma thupha piak man lungdam ung. Vanglian Topa Pasian, Topa pumpi cidam, lungsim cidam, nisim naisim a nuntak taknate khempeuh ah Topa hong ci hong kem ta in Topa. Tuni tawh Tonzang pan Tedim ciah kik ding uh ahih man Topa lamkal ah nawngkai nokthaknate om peuhmah loin kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Topa Jesu siangtho lungtang aw. Topa Jesu siangtho lungtang aw. Topa Jesu siangtho lungtang aw. Nu Maria siangtho lungtang aw. Nu Maria siangtho lungtang aw. Nu Maria siangtho lungtang aw. Innkuan siangtho Jesu, Maria, Joseph aw. Kino sen ni. Kuama thei lo ka ni. Dak Pasian in cidamna thupha hong pia, hong ngahsak ta hen. A pasal a dingin zi hoih zi pha hong hisak ta hen. A innkuan bangkua dingin ah mo hoih mo pha hong hisak ta hen. A innkuan maban uh ah Topa thupha sang tawntung in ah amau innkuan sungah kilemna kumpi in ah hong cin hong kepsak tawntung ta hen. Hauhna thupha, cidamna thupha, khansauna thuphate i biak Pasian hong piaksak ta hen. Amau nupa mahmah Topa thupha hong piak ngahsak in ah suan le khak, tu le ta tampi hong tawisak ta hen. Ahihna bangkim khempeuhte uh Topa deihna tawh kalsuan a zawhna thuphate a ngah tawntung theih nadingin i biak Pasian thupha hong pia ngahsak ta hen. Nuam hang eng i huai tu-in ah ankuang a ding thungetsakna, Pacin no hih lam hong pai phei inla, ankuang a ding thungetsakna hong nei ding a, tua khit ciangin ah tanu lamte hun ap hi ta ni. Hong biak Topa, lungdam ngei nangmah in nong ompih a, tuni-in ah Cing Deih mo kikhakna, mo kileina hunte a pat pan a tawpna ciang Topa nong ompih manin, itna thute kigen khawmin nong zawhpih manin lungdam in hehpihna kong phat uh hi. Tu-in zong Topa, innkuan lamte in itna tawh hong uh an kuante ne khawmin, gawm khawmin a nek uh ciangin a kiteng nupate le u le nau ka kum le pu kal ah ki-itna khangin a ne a dawnte a dingin cidamna lungnopna nong suahsak ding deih in a Gumpa Jesu min suangin hehpihna phatin ka ne ka zang khawm uh Topa aw. Tangmang nam sing sim lei a, ma ciang suanpi ding ngai aw. Mi za tam lai pan dei ci bangin nang kong te. Nop le da le haksatna thuak khawmpi dingin lungtang kitam zan liangin na siang a va bang kong le. Nang lo in sim lei gua bang ka hin ding lai lunggel sung keng ngai. Kei siang hong leng in nau bang hong kong ding, ang lai sam bang hong nung ding. Ka ruang a kam gui khang bang hong vial in la ling pak bang pak in. Kei siang lo sing dang ang a na pak ding, lai lungin hong phal keng he. Kum sawn lo bang tu Theihna peuh ah tangsin lai hong kuai lian e. Na vang mu bang ngaih man na siangva bang hong leng ing hong sang aw. Sim leitungah nang kan gual ka ngaih om lo. Ka lungdei lungdel sin thu khau bang sut khawm ni. Sim leitungah liapau za tam hong pa zong kei thanem kei zuan e hong nem ding mu zo kei lian e maw. Mi za lai pan deih ci bang lian om te ka lungmuanna phu bang ko sak ci lian ang hi ciang. Mi za tamte in hong pampai tong sian hong lel zong ngai aw ken nang hong taisan kei ning. Lungkham mang bangin cinam thei lo lam en kei ka om laitak nang lo kei suan he hong nem zo om lo. Nisim in kei lametna in nang na hi. Sia le pha om le kang ni lian ang sin thu hi thong sang aw. Ka sel lungah khautui bang hong lung ling. Tebi om thei lo kei kong itna lian lua e. Mi za tamte in hong pampai tong sian hong lel zong ngai aw ken nang hong taisan kei ning. Lungkham mang bangin cinam thei lo lam en kei ka om laitak nang lo kei suan he hong nem zo om lo. Mi za tamte in hong pampai tong sian hong lel zong ngai aw ken nang hong taisan kei ning. Lungkham mang bangin cinam thei lo lam en kei ka om laitak nang lo kei suan he hong nem zo om lo. Sumnu tawh tung ei, sumpa tawh tung ei. Tanu tawh tung ei, tapa tawh tung ei. Nuzang na sian a ngai man nu sian in na bat o. Hei tai le tu na. Tua hi teng pan kisang. Inn sung a maw? Lut nang na seng ho. A sen nang yong ka thei lo. Inn sung khong a. Inn ka khong a. Aw, dena te tum khin i beng a vekpi in zai leng hoih mah. Lai a bawm bekin video zai leng. Sa seng koi a cin za lo cin hi ta sing kua ho le cin. Nam ba. Tu hun ta sing kipo zan zan. Hai hai. Thei dong tua ma lo. Yo na lo ve. Suak ngel in cik. Suak lo ding kisa. Nong Ning le Hong Khu. Ai le. Hi, hi, hi. Sorry. Kunga. Kunga om maw. Sanggam le maw ya ciang lai. Tun, tun, tun. Nang pai tun, tung ciang lai. Sanggam tung ciang lai, tung ciang lai. Om ho lian man kin. Nang kin maw, lo le nih bek ciang le. Nih ciang lai. Ning thon le. Pi tua en. Tua en pen ko. Tua en pen ko khak tu pen ni. Ai, khak tu pen ni. Ko lo hi la ma te. Hi, Kawlte bang, Kawlpite bang khak dah ni. Nong Ning le, Nong Ning le Ning Han Kap. Tuan kha le, tuan kha le ni. Ni ki phiat. Ni ki phiat, ni ki phiat, ni. Tua i piak teng man tek e ua. Piak teng a keng cia. Tun bangzah hi ding tuna, Baita sanggam. Thum pekin. Thum pekin bangzah piak ding ta. Thum lai. Thum pek om lai. Thum pek om ni, thum pek om. Lian pekin maw lian. Lian pekin. Pekin tua le thum ai ve. Pau Cin Khup Pau Tum Pau a. Thum pekin. Thum pekin. Tua ka nen pe lo ding maw. Tua lai ciang a. Nong ning kua, nong ning. Sa kong lam. Pe ding maw pe lo ding kua. Nong ning kua ya tu. Pai na. Pai lo. Pai lo hi lo ina kua ya. Sa kong lian ten mai ya. In mai kua te. Than ni te. Kap ya, hi gel. Ni maw. Ni, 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 ni. Ni bek in sam lai. Ni bek in sam maw. Thu sa le sa se me. Ni tuak maw. Ni tuak pe lo. Piak di. Pai ta pai ta piak di lo. Pai lo a. Thu sa le sa se. Thu sa le sa se ni tuak. Tu sanggam ni hi phot. Sanggam ni thu sa le sa se ni. Li. Guk. Pu Kham le ya, Pu tawh amau gel a, kipen a lo. Hi lo ve. Tua i sanggam hi te pen. Sanggam pen thum pai khin, tu nan nih hi te a cian lai. Nga. Tua i sa sa ve. Sanggam nga. Nih cian lai. Tua ciang Pu pen nga. Tua le sawm. Pu nga sagih maw. Ai na hi taka sanggam nih cian lai. Pu nga sagih maw. Tua ciang ina Thusa sa sem li tawh 11. 11. I gel 11 suah ding hi ve tua. I gel maw. Suah ko i gel. Koi thusa sa sem te a sa a tuam pan ang pai lo. Tuam a pai lo hi te pan ni ve. Tua i ciang a koi i sak dan i at ni. Hi taka khat zong pen maw. Hi zong a tong hi. A phei a phei tong. Bang ko sa tong hi. Hi bang lo kinga ni. Hi teng thum 11 suah ding. A tong hi tua le le. Tua le hi bang lo. Hi pen. A phei tong hi. Bang ko sa. Hai le. Hi teng 11 suah. Hi at khel khak le 12 bang suah. Ai ngai. Ai ngai. Hong it ing hong ngai ing, ka kisap in nang na hi, na tongdam khumte kei din damna le ka thahatna hi. Sum le pai ken nei keng, pilna siamna hoihnate ken nei keng, nang a din ka neih lian pen itna bek hi, a dang ngei lo ding itna hi. Sel lung ka mawl zong ngai aw len tua lung khial uh, gual tawh tan bang teh lo uh. Hong it ing hong ngai ing, Na lungdam phungte kei ding damna le ka dana hi. Haksat nopna thuak khawm ding, itna ngaihna sintu khau bang sut in, a tul ngei lo ding itna tawh hong it in, khel lo ding tawh hong ciam in. Sung ka mawl zong na yawn den tuan kia lo, gual tawh tan bang teh lo. Hong it in hong ngai in, ka kisap in nang na hi. Na tongdam khumte kei ding damna le ka dana hi. Hong it in hong ngai in, ka kisap in nang na hi. Na tongdam khumte kei ding damna le ka dana hi. Hong it in hong ngai in, ka kisap in nang na hi. Na tongdam khumte kei ding damna le ka dana hi. Na mai kal ngai in kei ding damna le ka dana hi. Ai tôi.